Tripura hasteni TTAADC chongmario BJP kaibrwi seat o chenkha. West Bengal ni Bidhan Sabha chongmario bo haino BJP bataijak. BJP da kwplai wngno, TMC da kwplai wngno. Thanai bisi kolok romwi TMC waire bai haphango achukjak. Taklai 2026 bisio bo haino TMC kholao ongkhorjak, BJP kholao ongkhorjak. ADC chongmarini yagulo West Bengal ni Bidhan Sabha chongmario BJP bwswk wngkhari kaham khlai mano, abo jora se kok sasinai. West Bengal ni Bidhan Sabha chongmarino twi hasteni montri okra Professor Doctor Manik Saha tamo sakha khnaidi chini mangpilio. শোনা গেছে। এই বিষয় নিয়ে আপনার কি বক্তব্য? তো বিক্ষিপ্ত ঘটনা হয়েছে, এই প্রথমবার হলো। আদারওয়াইজ তো ওয়েস্ট বেঙ্গলের ইলেকশন কি হতো, তো সেই জায়গায় আস্তে আস্তে করে আজকে কিন্তু সেখানে প্রপার ইলেকশন হচ্ছে। আমি যতটুকু এখন পর্যন্ত যে টিভির পর্দায় বা মোবাইলে আমি যা দেখলাম, এটা ভালোই হচ্ছে। মানুষ তো খুশি হয়ে বলছে যে প্রথমবার এইভাবে ভয়মুক্ত এটা ওয়েস্ট বেঙ্গলে গিয়ে আমরা ভোট দিতে পেরেছি। কয়েক জায়গায় হচ্ছে, কারণ এগুলো তো বহুদিনের পুরনো অভ্যেস, ন্যাচারালি তো এই অভ্যেস থেকে বেরিয়ে এসছে। দেখা যাক রেজাল্ট, তো আমরা তো আশাবাদী এবং নিশ্চয়ই রেজাল্ট ভালো হবে। এবং এটা সব এই ধরনের, যেভাবে ওয়েস্ট বেঙ্গলে ইলেকশন হয়েছে, যেখানে যেখানে এই ধরনের দুর্বৃত্তরা ইলেকশন করতে বাধা দেয়, এটাও কিন্তু একটা sample study. Rignai, naithok naithok rignai. Rignai hamjaknairokni bagwi naithok tei quality kaham rignai. Tabuk hatio belai rang kwlai baino manthogwi tongo. Manthogo yak bai takjak rignai chamwthwi risa kanborok. Manthogo kwtal jorani machine bai takjak naithok naithok bumulni palini rignai. Tiprasa hukumu mukumu mari, rangtang, surang, chondrohar, wakhum, toya, kharu joto manthogo. Haikhe lerwi ta tongsidi, tabukno kwrwngdi. Kan rwbai tei kan borok phalnok bai. Oro wholesale tei khusra rignai risabo phaljago manthogo. Jerok rignai baniya khlainai borok o phalnoknino rignai risa wholesale o twlangwi baniya bo khlai mannai. Haikhe lerwi ta tongsidi, kwrwngdi. Nikuma, Agartala, North Banmalipur, near Young's Corner Club, West Tripura. Mobile number 9862821223, tei kisa kokduk number 8787831552 oblique 8258919171 oblique 8119938548. Radhakrishna জুয়েলারি নিয়ে এলো অক্ষয় তৃতীয়া বিশেষ অফার। 10 থেকে 25শে এপ্রিল 2026 পর্যন্ত 700 টাকা ছাড় প্রতি গ্রাম সোনার গয়নার কেনাকাটায়, 20% ছাড় হীরের গয়নার মজুরিতে এবং হীরের মূল্যে, রূপোর গয়নার মজুরিতে এবং গৃহরত্নের মূল্যেও 20% ছাড়। পুরনো সোনা ও হীরের গয়নায় পাচ্ছেন 100% এক্সচেঞ্জ ভ্যালু, আর প্রতিটি কেনাকাটায় থাকছে নিশ্চিত উপহার। আমাদের প্রতিটি শাখায় রয়েছে ফ্রি জেমস্টোন এবং গোল্ড টেস্টিং সুবিধা, সাথে free jewellery insurance. আমরা প্রতিদিনই খোলা, তাই আজই চলে আসুন আপনার নিকটবর্তী রাধাকৃষ্ণ জুয়েলারি শোরুমে। সবার সাদর আমন্ত্রণ। রাধাকৃষ্ণ জুয়েলারি, উষা বাজার, আগরতলা, ধর্মনগর, বিলোনিয়া, উদয়পুর এবং পোলো সেন্ট্রাল মল। Khulumkha, hasteni joto lukurokno Radha Krishna Jewellery ni bwkhaktwi jotono hamjakma tei chibai yapharo. O Busu Senao Baba Goria jotoni nok nukhungo hamari kupulung khe tonina wngthung. Jotono tongthok Goria ter.